thang thang chikloni phai hiniar ni anutina ke kroyaling si ming ka che the dam do lapen laphansi chiki ponji pura angbong karbi baptist christian longri fellowship akb clf amepi sildharampura long kapaman pon thang thang chikloni phai hiniar ni ephong angbong karbi baptist christian longri fellowship mate akb clf amepi pini pen kecheng siamai paduponalong nkbaro isi pen akb clf atum ningkane se kaching ruma mepi niphai hiniar ni pen ingisi moni thoma pharman mai padupon bangso melong arna malam kethan ponjetum unique terang mission secretary lapen dipu baptist church pen megi kathar piatum si than ponpo labangso melong ame tinalong kethan ponji lake munduli kachepami polam si ingvai ponlo Dirchuna Rong Peace Report, Carbing Long Life.